abasenyonyeni abantwana be-Afrika nipheni bantu abadala uniphi bantu abadala senyonyeni abantwana be-Afrika ayaphina bantu abadala ayaphina bantu abadala abasenyonyeni abantwana be-Afrika thetha Madoda qhubekani kwenzekani hamba ngembambo madoda amahamba mabanda kunje kwenzekani Mnanami inzima imatch endiyakuyo yabona imatch endiyakuyo ndichallenge uMike Tyson uyama uMike Tyson ndinako ukuva kancinci ngayo ndike ngo ndiya kwi-audition ndijonge kwi-audition laa ndoda yakwaBox yayibona laa ndoda yakwaBox ime kanje ndiya nakuzo yonke le nto ngixelela yona yenzeka nge-28 mntanam njengoba laa ndoda leya ibonakala inezigalo ifithi uzawukwenza njani wena uyandibona mntanam ndifithi ngaphakathi that means bakhona abatyebele ngaphakathi namu ndifithi ngaphakathi kulethi xa ndiphuma phaa kweza audition nge-28 ndiqala kulaa match ndiphume ndiye kweza audition xa ndiphuma kweza audition zalaa ndoda kwaBoxer ndolula straight uya kuyitheko lembongo elikhulu elizawube lisiphethe limbongo ezisuka e-Eastern Cape ezisuka eLondon ezisuka ngapha kooma-KZN ezeziswe ndixelela ngandoda and andifuni ndiphose leya andifuni ndiphose ngumnyhadala owenzeka ngunyaka wesithathu iqu uqhuba kudala isenziwa ngunyaka wesithathu eqhuba mntanam that's why undibona ke naphaa ndifuna uya ndingufit gatyeni fit manqina ndisenjeni kungenwa njani phaa mfo kaDosta mandixelele mandinaziso soncedo wabuza ngoba nam ke ndakhutshwa ngesixhandi ngenye ixesha ndiye ngapha kwenye i-event ndabhaqase ndibanjwa xhakamvu ngamanye amadoda ayinezigalo but kodwa noko uba ibhawunsa yaphaa izawuba nguwe hayi ndim ibhawunsa phaa ndixelela uba yi-80 mntanam amangenela phaa ungena ubukele imini yonke iqala ngo-10 until late khawuveke loo nto ushiya noonunuza behleli endlini ephekile xa ubuya ngotya masiye mphathanini Thethani bantu abadala ndinqulengetheni sicela ukuvikelwa ezintshabeni emzini omkhulu emaweni nasemiqolombeni bombozoni yokuchinela gcobeni thethani bantu abadala thethani nabantwana beAfrika abazibhaqe boyele kwinyula yodaka abayenzelwe ngabo ukufika thethani bantu abadala thethani nabantwana beAfrika mhlawumbi ngokuthetha kweni izinto zizojika ndibona belahla isithethe namasiko beleqa izinto zokufika abananti bambekayo emhlabeni wabo yeyabo njengegama iAfrika ndinivile nisithi nina niyazizibule ezi zinto ziyafika andiyazi ke xa zingaziwa nini thina sizozazelaphi ngoba nathi sibancinci siyafika thethani bantu abadala thethani nabantwana beAfrika mhlawumbi xa kuthetha nini izinto zojika bonke bakhomba indlela singene kanti bayazazi phaa phambili bazojika thethani mathambo mhlawumbi izinto zojika thongo fika vikela umAfrika kumagongqo ongakhokela ngesisu asikhoboza imizimba sichefa ingqondo ngenjongo zokusigcimfa izandla ncedani sohlulakele ngezi zethu izandla izinto zitshintshile akukho sihlambe esinye isandla iAfrika ayeke ukuba yabantu abamnyama ndibona kuhlutha bebale ecaleni ubhubha kancinci kancinci umzomnyama sicela ukukhanya bo wesikhoma ucimile umbane khanyisani kumnyama vuka nawe dlozi lami buyisane nokubanga unxele siyayifuna inkululeko